سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير على الف خير. توحشتكم بزاف، ان شاء الله عيطتوا بخير، فوتوا رمضان شباب. توحشتكم فريمون بزاف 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 بزاف. الله غالب ما كش عندي الوقت باش نفيلمي. اذا تبعتوني في الانستغرام قلت لكم باللي ماما وبابا راهم عندي، فوتوا معايا رمضان ومازالهم باقين عندي بعض الاسابيع. الحمد لله كل شيء فات مليح، ان شاء الله ثاني نتوما عيطتوا بخير تويتو. واليوم راني فرحانه، جو سي با، جاتني كنت نشوف في واحد الصور قديمه عندي، وشفت واحد الصوره عندي قديمه من وقت اللي كنت نلبس الحجاب في الديبي، زعما في البدايه تاعي من نلبس الحجاب. يا ربي واقيلا كان 2010 من لبسته، زعما نقولوا عندها تقريبا 10 سنين. واحد الصوره شفتها، وكي شفتها شوفوا قبضني واحد الضحك. قلت انا والله اليوم غادي نديكم فيديو تاع كيفاش كنت نلبس الحجاب تاعي هذه 10 سنين تقريبا. شنو هي الاخطاء اللي كنت نديرها، واش تغير في الحجاب تاعي. والهدف من الفيديو فقط ترفيهي لا غير، يعني ما اليوم غير باش نشوفكم نحكي معاكم نضحك انا وياكم. ان شاء الله راح يكونوا كاينين فيديوهات في المستقبل القريب. المهم نبدو بلا ما نطول عليكم. الفيديو هذه في المونتاج ما غاديش نقطعها، غادي نديرها عربيه مع فرونسي اون ميم طون باش كاع تفهموا. وكنت انا كي ندير هكا فيديو هكا تاع ضحك ما قدش نترجم فيه، ما يجيش، كاين واحد الصوالح اللي ما قدروش نترجموه. المهم غادي نكون على طبيعتي وراح نوريكم. اول حاجه هي البوني. الوغ بروميير دي شوز هي لو سي لو بوني لو سو حجاب. الوغ ا ليبوك ولا جي توجور مي ان سو حجاب، دائما كنت نحط بوني، عمري ولا بقيت بلا بيه، لانه كي نحط الخمار يزلج باسكو سا غليس او تو مي شفو. Et je me rappelle qu'à l'époque, mon sous-hijab, le bonnet, je le mettais à ce niveau-là. Mais les bonnets, ils n'étaient pas comme ça. C'était des bonnets que on nouait derrière la tête. Donc, ça avait cette forme. Ou Anna, qui a donc l'idée de l'homme, ou Anna, fait avec le wakt, que nous avons fait le hana. D'arab, fait le hana, chan goulak. Ça m'a oujé, pas de nari, chouïa. مابقاش فيه بزاف. المهم كنت نهودها كيما هكا، وحواجبي كنت ملقطتهم خيطان ونخلي منهم غير زوج هكا، زوج شعرات هكا يبانو. كنت نديرها كيما هاك، كنت حاسه بروحي راني طوب وكاع، زعما حاسه بروحي راني جايبتها كلاس. فريمون جو مي بروني بور اون ستار كون جو ميتي كوم سا، جو مي تروفي فريمون بيل اي كلاس. ابري بور لو حجاب، دونك جو بروني مون حجاب فوايي كوم سا. J'ai toujours mis des châles rectangulaires, donc j'ai jamais, presque jamais mis des écharpes carrées, j'aime pas. Et puis, donc je mettais un côté court et un côté long. Donc il m'a comme tu fous. Dès que je dis que je suis un peu plus tard, on dit que j'ai un peu plus tard, j'ai un peu plus. Le mouchkila, c'est qu'à l'époque, je n'avais pas de mousseline. Donc le problème à l'époque, il n'y avait pas des foulards en mousseline, il y avait des tissus qui glissaient un peu. Voilà, on n'avait pas trop le choix. Donc le pashmina, il est apparu après, pas à ce moment-là. En plus, il y avait des pashmina qui étaient super gros, punaise. C'était de l'abus. Donc moi, je mettais ça. Je descendais bien ça comme il faut. Voilà, on voit que la moitié de mon visage. Et encore, hein, vous allez voir la suite. Mais écoute, je ne mettais pas les couleurs unies. Donc je ne mettais pas les couleurs unies. Il n'y en avait pas. C'était toujours des motifs, des couleurs, des fleurs, des je sais pas quoi. C'était des tissus imprimés. Et donc je prenais mon hijab, je le descendais bien comme ça. Comme ça. Comme ça. Et je le serrais ici. Et là, je faisais un petit, une petite maisonnette comme ça. Comme ça, il y aura mlih. Dakhla mlih kima hak. Dilla kima hak. Voilà, comme d'hab msek. وهذاك المساك كان يجيف. تحسبوني بربي انا جامي لا درت المساك من تحت، نديرها دائما من الفوق، مش عارفه علاش، ما نعرفش نديرها من الداخل. دونك فوالا موا، دونك جو سيكوريز كوم سا. اي جي توجور مي ليبانغل انوريس او جو سي با كومون لابيل سا، جي توجور مي سو كوتي لا. J'ai jamais réussi à le mettre de l'intérieur. Je sais pas, j'avais des copines qui étaient voilées, qui mettaient de l'intérieur tranquille pour pas avoir de traces. Mais moi j'avais un problème, je pouvais pas. Donc là, j'ai pas de jiha. Je vous dis là qui m'arrête. Donc je fais ça, voilà. Je serre.
في انكور ان دوزيام تور نعاودو زيرو جا في الحومان ما نحكي لكمش في الصيف كي صاري لها اي لا جو مونتي ici طلع كيما هاك فوالا جو مونت اي جو بروني اون ايبانغل Les épingles, c'est toujours les mêmes. Moi, je suis pas très couleur. Voilà, je prends une épingle, je fais ça. Vous avez qui m'a cau. Ah non, donc, quand vous voulez dire qui m'a crochet, vous comme moi, là, je suis le hijab. Ou coûte normal à l'époque. À l'époque, je me sentais normale, mais là, c'est juste pas possible. Qui m'a cau. La manière à tort, c'est à ma classe. نزيد نزيرها من واحد المساسي كيما هاك باش ما يبوجيش باش ما يزلاش باسكو لو تيسيو غليسي تيلمون كي فالي ميتر اون طون ديبانغ موا جو ميتي سا جو ميتي سا جو فو جور هان سي فو فولي جو مونتر لا فوتو ابخي هان ديجا كيما هاك وهاكا راني حاطة روحي في الطوب زعما لا كلاس دي كلاس كي جيتكم المهم بشويه بشويه قعدنا نطلعون قالوا لي الحجاب دي كابوطابل طلعون هودو المهم على ليبوك بوجهي هذا ما كنا نشوفو فيه قولوا لي واش رايكم واش نشد في الحجاب تاعي اكتويل ولا نبدله نعاود نولي الحجاب تاعي القديم تاع 10 سنين اللي فاتت دونك فوالا مي شيري سيتي مون حجاب يا 10 ans je le portais de cette manière il faut l'imaginer aussi avec le make-up d'il y a 10 ans c'était pas du tout la même chose كيما نقولو حنا تحلبنا تنجرنا تنقينا كنت لبس حجاب تاعي كيما هاك والله ما راني مأمنة مانيش مأمنة عا كيش تصويرة حوس على عقلي ما لقيتهاش جي كخوا با جو ميتي مون حجاب كومسا والله سي دلا بو جو سي با سيتي جو با سي سيتي لا مود او با جو فويي با بوكو دو في كي بورتي كوم موا مي موا جو توني فريمون ا لو مونتي ايسي Et c'était difficile aussi de manger dehors avec. Parce qu'à chaque fois, ça tombait et je remontais. Je passais mon temps à remonter. Et la trace du fond de teint, mais là, qui est comme ça. Il y avait tout le temps à l'intérieur la trace du fond de teint. C'est juste incroyable. Et je me sentais bien. Je sortais avec. Je l'ai porté comme ça pendant des années. Oh là, elle est belle ça. Bon, manchaf. Voilà que dans 10 ans, peut-être que dans 10 ans, je vais rigoler de mon hijab actuel que je porte actuellement. La manière dont je le porte actuellement, je ne sais pas. Sur la bite maintenant, on le projette d'un hijab tana, moi ou le hijab décapotable. Allez, hier. Goulouli wa shalaikum, f'tali pas, goulouli n'touma kifesh k'tout l'psou. بكري ديروا بارطاجوا معايا في الانستغرام تنسوا ديروا لي ماركاج في لي فوتو اذا بارطاجيتوا الحجاب في لي فوتو تاعكم تاع الحجاب من 10 سنين كي كنتوا تلبسوه ديروا لي ماركاج في الانستغرام نضحكوا شويه المهم الفيديو تاع اليوم كانت خفيف ظريف باش نضحكوا سي تو دونك لا فيديو دوجوردي سيتي فريمون رابيد جوست بور vous montrer mon hijab il y a 10 ans. Si vous voulez voir mon make-up d'il y a 10 ans, n'hésitez pas à me le dire en commentaire. Et puis si vous voulez partager avec moi des photos de votre hijab il y a 10 ans, comment vous le portiez, montrez-le moi sur Instagram, n'hésitez pas à me marquer sur votre story ou sur votre post, comme ça, ça nous permettra de rigoler un petit peu. Mais voilà, c'était mon hijab il y a 10 ans. S'il y a des filles qui veulent l'adopter comme ça, dites-le moi en commentaire aussi, je serais ravie de le savoir. J'espère que la vidéo d'aujourd'hui vous aura plu, ça m'a permis de pouvoir, de vous parler un petit peu. Et puis il y a plein de vidéos qui arrivent dans la semaine, inchallah. El moyem le bnet, salam alaikum bzef. Moi, t'en souche, t'cherko fil qanet, bzef le vidéo rahm jayin, rah ykon fih all shi'in, rah ykon fih youm 24 sa'a kamila ma'aya ana. Juste le temps de faire le montage, je vous fais plein de gros bisous, à très bientôt. Ciao, ciao.